El ruido del silencio. ¿Sabes? Cuando hay tanta soledad, cuando hay tantos tiempos que uno está solo, porque adopta y quiere seguir estando solo por cosas personales, a veces el ruido del silencio agobia de una manera tremenda. Se echan de menos unas buenas conversaciones, un buen paseo, no sé, disfrutar de la persona que tenías antes. Ahora, por lo que sea, pues estás ahora en ese tiempo de soledad. Pura soledad, en la cual esa soledad te realmente muchas veces que te agobia. Es necesario muchas veces estar solo, sola. Es mucho de bien de poder disfrutar de nosotros mismos, pero a veces la soledad es muy cruel y el silencio es tremendo. Pero bueno, es lo que hay.